Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud tamu. Pamanisi itamu ngan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat Ibpa at minatbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu. Yawad kung patawad ing e pabilang a kapanalangsangan, ampon keyalang pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku. Ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu, layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala, king asaupan na ning kekang malagrasya. Amen. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Virgen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a novena king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pepawaga mu kang Santa Bernardita, ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingiran ing siwala mu, ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisian a daraptan ku, a pauli ning pamangunyat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasan na ning kasantu-santusan a Anak mu. Itamu ngan. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaba niting banal a nobena, tatantu kung linisan king kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan king Dios, ampon apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing mekapauli kaniting mumunang aldo. Talakad tamu. Ing kabiasnan ning Dios e ataruk kaniting siglo, a nung ning kataslub ampong ing mialiwang e pasabing dewakan, pipilitan nang pakisiran ing sablang makarikil king Dios. Kanitang metung a nasyun a nung nu ra lalung pagmalasakitan kakalat, lalaganap ing anggang kamalyan, payilyan da e mu ing kasalanan a mana, nune angga pa ing pangatas ning ketawan. Kaniting panaun at kanitang nasyun, e pemalenan ning e pasabing kasiran, karina pin pepatangal ning Ginung Dios ing makapagmulalang mepalyari, ban iting upayang mabagbag itang anggang panibatan na ning kabalatungan, at ya pin gewa nang paralan ing metung a bage balamu alang kabaldugan. Metung yang pakakalulung anak a babai, alang aliwang balung daptan, nune ing pamangading Santo Rosario. Iti mu ping anak a babai, linupig na ing yatu, sinira no ring mangatas a lub, papagkumbaba no ring mangabiasa, sinintang no ring mangasikan, at apakiabutan na ing lubus a pamagtagumpe. Karin Lourdes iting makapagmulala, alang likat mayayakit, uling itang milagrosang batis a sisibul karin, yang babie pawaga, ketang karinan, melupig mesira ing kamalyan, at yang tinalakad milaganap ing tutung kasalpantayanan. Itamu ngan. Gulutan ta naman sanang lakuan ing anggang kabalatungan, palablaban tang lalu ing kasalpantayanan, at ulitan tang sabian na king Jerusalem, dikil king Santa Iglesia. Mapipiye ning dila ku, bayu ra ka paburen, purian, o Iglesia Santa. Lukluk tamu. King saguling pinandit, pigunaman tamu ing mebasa, at taimik tamung aduan ing grasyang pagnasan a kamtan tamu kaniting nobena. Mapilan pa ngening banua lasa, e ya pikabaldugan keti king yatu, itang metung a balen a atyu keta king libis ning Pirineos. Ala metung man makaganaka, nanu pa tat makabili ya king lubus a pangakalingwan, at makapulaput ya ketang ulap at tatakap karetang bunduk na. Dapot makapagmulala itang mepalyaring pangaaliwa na. Ngening kasalukuyan itang lagyu nitang balen, sasambit la deng pisasabian ding sabla. Lipatan na no ring bunduk, di sana ing kadayat malatan, ing lagyu tutunggen deng mitmung lugud at kabayanihan, ding Franses at Aleman, ding Ingles ampon ding Kastila, ding Europeo at Amerikano, pati ring Filipino. Nanu kayang makapagmulala ing merapat karin? Kanitang 11 ning Pebrero ning banuang 1858, inyang ing metung mababalub a anak a milagyuan Bernardita, ume yang dalakit king Ilug Gave, a mamagus tutugtug na ngan king albugan ning Lourdes, ba yang mamulut dita kadutung a panangab. Antimo ing daraptan na nitang kapatad nang milagyuan Maria, ampon metung na pangkakaluguran niti. Busal nitang liku-likung kabatuan karin Masabielle, mekabulad dinamdam yang kainge, antimo ing banayad nang tiyup ning angin, a makakalale pakimut karing sanga da ring dutung. Tinalanga yang miglalawe, dapot ala yang ikit nanuman. Minulit pe pasibayu ing pangimut da retang sanga, at miyuma ne mang liningus. Kanita, ikit ne karing mata na itang patilip a ibat banua. Metung yang kagalang-galang a senyora, makapatulug king aslag a matinag pa king aldo, dapot e makasilo, nune bagkus makayamuyut ampon makapatingasngas, metung yang senyorang alang kapara king leguan, makatalukbung ya king metung a panyung sidsad king puti, maygit pa kanitang ulap, a digpa karetang taluktuk da retang mikakanlapit a bunduk, at makababat ne man king metung a babat a asul. Detang bitis nang alang kasimpara, king santing makatuklu la ketang batu, layun nong kelikatan ning wake ning metung a sanga. At balang metung karetang bitis na, mitumpakanan lang tunggalan a rosas a gintu, makanyan man, makapagmulala ya katahimikan. Detang malagu nang mata, dinangat nong kimuan lugud kang Bernardita, makapagmulala yang antimong metilihan, itang senyora mengurus ya, at itang anak kanita, kinua no retang kwintas na, at migmula yang mengading Santo Rosario. Kayari nang mengadi, mewala ne itang senyora, mibalik ne ketang banuang penibatan na. Siklaud tamu. Mumunang panalangin king mumunang aldo. O kalinis-linisan a Maria, aduan mi pu keka ing grasyang makaragdag king kasalpantayanan mi, at pagamu-amu mi ing pakiabutan mu sa king Dios, ing pasalan no sa isip ding anggang atyu king dalumdum ning kasalanan. Ikalat mu sa ing kayarian ning Dios, ilako mung pakarayu kekami ing kabalantungan, at daptan mu iting labuad ming Pilipinas, lalung-lalu na ing probinsyang Kapampangan, yang maging ilisuk nang ligaya ing mie king kasalpantayanan, at ding sablang memalen manatili lang makayagum king Santa Iglesiang Romana kaba ning bie ra. King uli niti, pangadyan mi ining makatuking Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Laki makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Itamu ngan. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Virgen Maria, king kapilan pa man e pa meramdam, mesabi king ating katau mu man, karing e pa bilang a migsantung king mal mung pamanampun, minyawad king kekang saup at menigapu king pakalulu mu, asikwil mu mo sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Virgen a Indu ra ding Virgenes, at ing agyamang ani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king mal mung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kayaduanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Siklaud tamu. Litanyas king kalinis-linisan a pangakagli ning kasantu-santusan a Virgen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios. Pakaluluan mu kami. Virgen a malinis dili karing sablang virgenes. Panalangin mu kami. Virgen a alang ditmang dungis king pangakagli mu. Panalangin mu kami. Anak nang sari linis ning Dios Ibpa. Panalangin mu kami. Indu nang sari linis ning Dios Anak. Panalangin mu kami. Esposa nang sari linis ning Espiritu Santo. Panalangin mu kami. Templo nang sari linis ning Santisima Trinidad. Panalangin mu kami. Larawan nang sari linis ning kabiasnan ning Dios. Panalangin mu kami. Dayi nang sari linis ning Aring David. Panalangin mu kami. Dalan a sari linis a tuturu kang Jesus. Panalangin mu kami. Virgen a sari linis a migwagi king manang kasalanan. Panalangin mu kami. Reynang sari linis ning banua't yatu. Panalangin mu kami. Pasbul nang sari linis ning Jerusalem banua. Panalangin mu kami. Virgen a sari linis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang. Panalangin mu kami. Katiwala nang sari linis ning Dios king grasya na. Panalangin mu kami. Batuin a sari linis king dayat malat. Panalangin mu kami. Toreng sari linis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia. Panalangin mu kami. Rosas a sari linis busal ning suksuk. Panalangin mu kami. Alimban a sari linis king anggang kayapan. Panalangin mu kami. Sibul nang sari linis king lalung ganap a kapamintuan. Panalangin mu kami. Bale nang sari linis ning datnat kalinisan. Panalangin mu kami. Aslag dang sari linis ding angheles. Panalangin mu kami. Korona rang sari linis ding patriarkas. Panalangin mu kami. Ligaya rang sari linis ding profetas. Panalangin mu kami. Sikanan dang sari linis ding martires. Panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding virgenes. Panalangin mu kami. Tula rang sari linis ding keka manalig. Panalangin mu kami. Abogada rang sari linis ding makasalanan. Panalangin mu kami. Gererang sari linis batbat ding erehas. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes. Ba king sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanung dagul a lugud karing tau, migdalita kang pepakit ketang metung a kuweba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita, panigapu ku pu keka ing pamatulan me sana ining pusu ku king kekang masikan a pamamilatan. Itamu ngan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kuweba karin Lourdes, kanitang batis a panibatanan itang manyaman, malino ampon makanono danum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaganang danum ning mal a grasya, ba rang patdan ing kau ku king sablang tula keting yatu, at linisan ding kaladua ku, ba yang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Talakad tamu pu at makiabe king pamagkanta king gozos king Virgen de Lourdes. Ampunan mu ke king pakalulu mu. Lisyan. pusta ning lidlad, nanu masaliku ing anak nang liat, ampon ayampunan ding sila palad. Layun king lalam ding maputing bitis na, ing meging pamuti, iya ing sampaga. Birhen ning Lourdes, anghel ning Indu, ampunan mu ke king pakanunu mu. Kabud na panakit ke yang Bernardita, inyang kamumulan, meyuman ing lub na. Dapot pangakayi mipabalikwas ya, leko na ing takut, nganang sinabi na. Isya ing lungkut ampon kasakitan, uling ing Birhen king ulat tinitiman. Birhen ning Lourdes, anghel ning Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Birhen kang e mimusingan king pangapalyari mu, ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit me ing Anak na. Siklaud tamu. Tauling panalangin, itamu ngan. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Birhen Maria, misadya kang pakasautana ning bugtung mung Anak, panigapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Birhen, apakirasan mi naman ing ikakayap ding kaladua mi't katawan. Uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magsadya tana pu para king mumunang misa ning nobena tamu. Mayap a bengi pu kekongan. Iyabe tala king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yampang di Anaceta Gomez, Reyarin Rivera, Rose Ann Gomez, Reynante Gomez, RJ Rivera, Arabella Rivera, Sosima Maningas, Felipe Maningas Sr., Zenaida Belgica, Nico Belgica, Cizay Garcia, Angelica Joy Belgica, Giancarlo Mendoza, Bansil family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Corandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Seni Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Marwan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nel Mayalong and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Liangco Macapagal family, Rodel and Jennifer Romero, Sally and Let, Snooky Roque and family, Noel Santos and family, Carmelita and David, Maria Fres David, Don Mark and Angel, Joseph Olalia, Engineer Renato and Mirna Rivera and family, Mark Michelle and Lila Rivera, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Marco and Zion Manabat, Charlie and Carol Labitag, Noemi Lusung, Noel Lusung, Nomer Lusung, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Gian Galura and family, Alexander Niclao and family, Rosvi De Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Babylin Maglaki, Dr. De Jesus and family, Mr. and Mrs. Arthur Celeste and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Margarita Rosales Pineda and family, Maria Fe Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, MCFR Pineda and family, Edmond Sampang and family, Angeles Manganti family, Irene Rivera, Mr. and Mrs. Danilo Antonio and family, Felipa Capili, Layug and Rivera family, Ray Daag and family, One Pine Med Drug and General Merchandise, Juan Carlos, Saka Dilan, Catherine Sadsad, Rivera and Miklat family, Lourdes Escoto, Jess Mercado and family, Jemarie Mercado, Justin Mercado Pasos and family, Julius John Mercado and family, Ricky and Aleli Cura, Lourdes Macapagal and family, Jill Manangkil, Beth Laksamana, Ana Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Edmundo Dumandan, Edison Galoso, Jenica Galoso, Mr. and Mrs. Jesus Rivera and family, Mary Claire and Bernadette Celis, Casa Esmeralda, Mr. and Mrs. Jason and Lyle William, Mr. and Mrs. Jason and Sheila Maricastro and family, Zenaida Capili and family, Manny Capili, Paul Angelo Sampang, Dolly Yambao, Yalung family, Mr. and Mrs. Matildes Sipion and family, Mr. and Mrs. Ryan Mabalyo and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Tahonera and family, Don and Tin Capili and family, Alvin and Edlin Capili and family, Mr. and Mrs. Eduardo and Mirna Pamintuan, Maria Carmela Lu Palyasigi para king keyang kebaitan, Ed and Marie Lascano, Engineer Raul Canlas and family, Ferdinand Beltran and family, Corazon Aguilar and family, Rolando Valenzuela and family, Mr. and Mrs. Ellie and Early Magtoto and family, Mr. and Mrs. Ronnie Torres and family, Annabel Pineda, Agnes Pineda, Maria Di Marucut, Augusto and Clotilde Carreon and family, Marilu and Regala family, Julie Pineda and family, Mac and Grace Torres para king karelang wedding anniversary, Gelogo family, Mr. and Mrs. Reynaldo Yap and family, Marie and Yuan Christoph, Mercy Cuenco, Santiago Carreon and family, Alfredo Duya and family, Ben Tala and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Donato, Christy and Nirvana, Diane, Barbara, John Kevin Castro and family, Lydia Rivera. Makanyan mu naman yabe tala king panalangin tamu ring special intentions, the Estrabillo Santos and family, Sir Salejo and Pamintuan family, Ira Rivera, Erica Zamen David, Shane and Rivera Manabat, Emerson and Ken May David, Babylin Maglaki, Irene Quizon, Bernadette Lon and Herrera, Joseph Jerome Supan, Adrian David and family, Rosel Joy Manalastas, successful operation of Ronald Simon, Rosnelia Guanlao and family, Leanne Macapagal, Arian Garcia, Earl John Capati, Eric John Capati, Mr. and Mrs. Carl Mamak, Jim Patrick, Katrina and Zion Ong, Caroline Gimotea, Yuan and Yuri Garcia, Chena Yandan Malyari, Isabel Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuason Jr., Palyasigi and Sagong family, Juanito Palyasigi. Queen Marily de Leon, Joseph, Rodolph, Joan Lopena and family, Al and Lisel Vitug para king good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Amin Miari Balingit, Jenica Galoso, Edison and Joyce Ann Galoso, Joyce Ann Galoso, Hermina Trinidad, Melo and Sarina Briones, Joyce Ann Isip, Catherine Sibal and family, Melakina Punsalan and family, Rosita Ocampo and family, Christine Alejandro and family, Belinda Timog, Mary Ann Lugtu and family, Grace Palyasigi, Yuan Inigo Emmanuel, Catherine May Supan Cortez, Architect Gian Joshua Ocampo, Marites Eric, Lay Brian Rivera and family, Mel Ocampo, Jessie Niña Narvaez and family, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family. Makanyan mu naman, panalangin, yabe tala king panalangin tamu king malagwang kapaldanan di Odilus Escoto, Lourdes Escoto, Reynaldo Macapagal, Winston Chan, Danilo Batak, Zaina Lorraine Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo David, Federico Sabado, Joshua Samparbo, Amelia Ibarra Garcia, Hermina Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemaline Garcia, Rodi Moyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Noli Lagamayo, Reynaldo Macapagal, Graciela Mortel, Jacob Yuchico, Roderick Colgado, Aldous Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon Escoto, Alberto and Ali De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel. Rolando Rodriguez, Delano, Dante, and Ras Malyari and family, Rhea Anona, Dennis Paruli, Eufresina Galang, Gloria Carreon, Vicky Macapagal, Maria Janet Aquino, Paz Pabalo and family. Yabe tala naman kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan ning Pebrero. Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 01, Winnie Josephson, Esther Magtoto, Susie and Raul Ronquillo, Saint Francis Printing Press. Yabe tala king kekatang panalangin ding donors tamu para king Fiesta 2025, Lourdes 2, Roger Arceo and family, Eloisa Peñaranda, Susie and Raul Ronquillo, Paul Baltasar, Kenneth and Arlene David and family, Engineer Guillermo Angeles, Carol De Jesus Labitag, One Pine Med Drug and General Merchandise, Leonilo Nicdao, Jesus and Jacqueline Manakmol, family of the late Gabriel and Fe Olalia, Federico Sabado and family, Pat Mansbridge, Celine and Carlo Kawigan, Almario 1, Danilo and Josefina Sarmiento and family, Mirna Rivera, Lourdes Macapagal, Kenneth and Anel David and family, Engineer Guillermo Angeles, Arnel and Jeanette Terrado, Mr. and Mrs. Arlene Francisco and Gonzalez family, Among Susa Palyasigi and family, Elena Kapati, Sally Kapili, Briggs and Lorna Gonzalez, Eliza Angeles, Ray Daag, Jesus Rivera and family, Jose Guanlao and family, Carol De Jesus Labitag, Bansil family, Prime and Joan De Guzman and family, Rovi Bitu. Para karing kapatad tamung meangu bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Reynante Gomez, Agustin Maningas, Harry Rodriguez, Jacobo, Carolina, Felix and Virginia Evenco, Cirilo Cuenco, Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Dr. Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando Romero, Pasensia Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dimpna, Bernarda and Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honaby Swing Pineda, Francisco Rivera, Maria Rivera, Demetrio Rivera, Fernando Rivera, Claudio Rivera, Manuel Miklat, Demetrio Puno, Teofilo and Pasensia Palyasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuason, Consolacion Rivera Yalung, Purita Zapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo Sr. and Efrosinia Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Pedro Flores Pineda, Ludi Maningas, Estela Lagamayo, Pedro Liangco, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin Bulawan, Mary Blaise Sampang, Marik Renzi Taruk, Among Sison, Filemon and Marina Katakutan, Bienvenido Sr. and Isabelita Castro Rivera, Purita Resido, Nascenciana Malig, Estela Lagamayo, Alan Guzman, Luis Anelio, Alenio Sr., Encarnacion and Ernesto Villanueva, Carmelito Sakay, Danielo Cabahug, Gaudencia Balbag, Victorio Capili, Dominga Capili, Reynaldo Flores, Renato Sunga, Jose Sigua, Josephine Pring, Anthony Sigua, Teofilo Dumandan, Crescenciana Manarang, Estrella Concepcion, Jose Pineda. Romeo Ilagan, Leovildo Sibal, Juliana Sibal, Narciso Sibal, Jose Sibal, Segundo Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Rodolfo Pamintuan, Remedios Santos, Benedicto Pamintuan, Hana Ocampo, Dorothea Tuazon, Hernando Sibal, Ernesto Go, Belen Sigua, Danilo Cabahug, Purificacion Buan, Bernardo Buan, Enrique Aguilar, Alejandro and Cesaria Yalung, Belia and Tiki, Leonora, Naring, Florencia, Benjamin Bulawan, Abraham Fadlaha, Lydia Cabug, Venacio Soan, Felicitas Soan, Lorenzo Soan, Serafina and Elisa Carreon, Amelia Reyes, Felipe Reyes, Romeo, Virginia Ocampo, Soledad, Pablitos Rivera Sr., Sosima Yalung, Remedios Yalung, Anacleta Capili, Ben Ben, Cesar Gelogo, Angela Gintu, Abelardo, Maria, Francesco, Reynaldo, and Emily, Teofila Mercado, Epoleto Mercado, Eden Mercado, Lian Mercado. Kapasalamatan nang Paulo Maningas. Kapasalamatan da ri Elia Angeles Jr., Leo Angeles Jr., April Ann Angeles Cambronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May Angeles and Aldrin Paul Taruk, Emmanuel Angeles, Kathleen Joy Angeles, Valentino Angeles and family. Special intention of Maria Angela Angeles. Thanksgiving, Lourdes Pineda, Joy Juan Noble, Jesusa Juan Roque, para king kaladua nang Deogracias Feracion, Jose Mendoza, Columbia, Tatiana, Eusebio Juan, Josefino, Zenaida, Elsa, Eugene. Para king kaladua nang Marvin, Rogelio, Raymundo, Mateo, Cosio, Natividad, Manuel, Marita. Thanksgiving, Hermisa Maninang, karing kaladua nang Abel Resido, Purita Resido, Hipolito Yamat, Raymond Yamat. Thanksgiving of Gosum family, para king kaladua nang Virginia Bacani at Pedro Bacani. Thanksgiving nang Maggie Arcega and family at para king kaladua nang Javier Gamboa. Para king kaladua ri Mercedes Timoteo, Maria Damian Gueco, Arnel and Claude Garcia, Pedro Gueco and Francisca. Thanksgiving para kang Nati and Leon Corpus, Chod Garcia. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu. Mayap a bengi pu, Among. Umpisan taya ing pamagnobena tamu parangal king Indung Birhen de Lourdes. Kaniting kapagmasusyan, pagselebran taya ing kapiesta na ning pangadaun na ning Ginu king templo. At ba tamung karapat-dapat masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing pakalulu ning Apung Ginu karing kekatamung pamikasala. Itamu ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Kapayapan karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan, paligayan da ka, sasamban da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ipanigapu mi king kamalan mu, king nung makananu yang midaun king templo king aldo iti ing Anak mung bugtung a mikatawan tau, makanyan mu kami naman sanang papalyarian midaun keka, kambe ring malinis ming konsensya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, Dios a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ngana ning Ginung mayupaya, iparala ke ing kakung tubud, ban isadia ne ing dalan para kaku. At ing Ginung kekong panintunan, bigla yang datang king keyang templu. Ing tubud a pagnasan yung akit, datang ya at ibulalag ne ing kakung kasunduan. Dapot, ninu ing malyaring makapibata king aldo a panyatang na? Ninu ing malyaring makaligtas potang lunto ne? Mengari ya king matapang a sabun, mangari ya king api a dadalise king bakal. Datang ya ban manukum a anti ing taung maminu at daralise king pilak. Nung makananung daralisayan ning platero ing pilak at ing gintu, makanyan mu naman ing daptan na ning tubud ning Ginu. Dalisayan no ring pari, ban idala ro king Ginu retang karampatan a ain. At ding ain a darala ra ding memalen ning Juda at ning Jerusalem para king Ginu, maging karapat-dapat la keya antimo king milabas a panaun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ding pasbul ning siudad a matua na, pakabuklat yu na la, uling lungub ya ing Ari ning ligaya. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa nune ing Ginung mayupaya, tagumpe kakamtan na king marangle ning gera. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ding lumang pasbul ning siudad, pakabuklat na la, uling lungub ya ing Ari ning ligaya. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Ing Ginung mayupaya, ya ing Ari ning ligaya. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Anti na ring sablang anak, antimo ing aus na karela, tau lang ating laman at daya. I Jesus mismu, mekilupa ya karela at mekisanmetung ya king karelang pangatau. Depat na iti, ban king kapamilatan ning kamatayan na, akua neng paten ing diablu, a mikikayupayan king kamatayan. King makanyan a paralan, ikua na lang meging malaya detang meging ipus king kekaba ning bie ra, uli ning takut da king kamatayan. Masalang tutu king aliwa ring anghel ding sasaupan na, nune ketang sasabian ning kasulatan, ding lahi nang Abraham, ilang sasaupan na. Iti, mangabaldugan king kailangan yang makipula king sablang bage karing kapatad na, ban akua nang maging tapat at mapaglunus a pekapun ding paring susuyu arapan na ning Dios. Kanita, akua rang mipatawaran ding kasalanan da ring tau, uling ya mismu dinalan yang kapagsubukan at kasakitan. Inya ngeni, malyari na lang asaupan ding aliwang daralan king kapagsubukan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Iti ya ing sala a pakilala king kekang dalan karing bansa, at munye dangalan king Israel a kekang balen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Miras ing aldo ban atuparan di Jose at Maria ing iyutus ning batas nang Moises at gampanan ing seremonya king pamaglinis. Inya dela re ing anak king Jerusalem ban idaun de king Ginu. Iti ya ing makasulat king kautusan ning Ginu. Ing balang pangane lalaki, kailangan yang mitalaga king Ginu. At minta la naman karin ban midaun sakripisyu, antimo ing yuyutus ning kautusan ning Ginu, kaparis a pati-pati o kaya aduang pitsun. Ating metung a lalaking manuknangan karin Jerusalem, ing lagyu na Simeon. Metung yang taung mayap at makitakut king Dios. Panayan na ing pangaligtas ning Israel. Ing Banal a Espiritu atyu keya. Pepabalu na keya ning Banal a Espiritu ing e ya mate anggang e ne akit ing Kristo a pengaku ning Ginu. King agyag ning Banal a Espiritu, linub ya i Simeon king templo. Inyang ding pengari nang Jesus dela re king templo, ban daptan ing iyutus ning batas, kimunan neng Simeon ing anak karing keyang takde, at pepasalamat ya king Dios, ngana, Ginu, paburen mu neng painawa ining kekang alipan, ngening tiparan mu na ing kekang pangaku. Ikit da na mu rin ding mata ku ing kekang pamagligtas, a kekang sidya king arapan ding sablang bansa. Metung a sala a pakilala king kekang dalan karing paganu, at munye dangalan king Israel a kekang balayan. Mipamulala la ring pengari ning anak king sinabi nang Simeon tungkul king anak da. Benindisyunan nong Simeon at ngana kang Mariang ima nang Jesus, Pinili ne ning Dios iting anak para king kapahamakan at king kaligtasan ding dakal king Israel. Makatalaga yang maging tanda ibat king Dios. Dapot ding dakal a tau libakan de. Makanyan mibulalag ing isipan ding dakal, at ing kalungkutan a kasing taram ning metung a sundang sugatan ne ing pusu mu. Atin mu naman metung a propetisa karin, ing lagyu na Ana, anak neng Fanuel, a ibat king tribu nang Aser. Metung yang babaing tutu nang matua, at keyutus nang pitung banua ning asawa na, kaybat mebalu neng 84 a banua. E bitasang mamako king templo, aldo't bengi sasamba ya king Dios, king kapamilatan ning pamagayunu at pamanalangin. Itang oras mu naman ita, dinatang ya at pepasalamat king Dios. Migsalita ya tungkul king anak, para karetang manaya king pamagligtas ning Dios king Jerusalem. Inyang atuparan da na ing sablang aduan ning batas ning Ginu, mibalik la Nazaret, Galilea, ing balen dang tibuan. At ing anak meragul ya at meging masikan, mebiasa ya, at ing grasya ning Dios atyu keya. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sibayu pu, mayap a bengi kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Last month mu, mig-reunion kami rening kakaluguran kung choir, magkanta king Minalin. Kayabe kung magkanta nyang king pisamban, anyang anak ke pa mu pu kanita. Minta kami king Baguio for 3 days and 2 nights. Pablasang maluat na kami pung e mikikit. At uling halos kapit na karela makaya-abroad na. Siyempre, istung pamitipun makanyan, dakal a kwentuhan, ne pu. Kuantu sawa, ngara pin, balang metung sabik magkuentu king bie ra. At masayang babalikan mu naman ing milabas a karanasan. Siyempre, uling dati kaming magkanta, e miliko ing mu naman ing kantahan, ne pu. Anya pung pauli kami, nganang migdrama ning metung kekami, kabilis naman ing oras, ngana. E ta pa mumuli, ngana. Maluat na naman kanyan bayu ta mikit pasibayu. Sana naman mabie ta pa kanita, ngara. Uling pung mag-senior citizen na kami pu. At anyang mikakawani kami, besu-besu, we hug each other, filled with tenderness and joy. And I could sense the inner longing to see each other again, full of hope. E mu balu nung kapilan. Makanyan pin potang maluat na kong e mikikit ing taung meging parti na ning bie mu, ne pu. Mekad makanyan la panamdaman reng OFW, o kaya reng balikbayan, ne pu. Sabik lang mumuli karing pamilyar. Sabik lang makikit kareng kakaluguran at kamag-anak. Kuantu sawa mu naman ing kwentuhan, tsikahan, dakal gimik, pasyal, inuman, kantahan, susulitan ing panaun ning pamiyabe-yabe. Ne pu. Kalugdan na mu, e mayayari ing bakasyun da. At potang mikawani, there is always the inner longing to see each other again in the future. Pagmasusyan tayu pu ngening piesta ning pangadaun na ning Ginu king templo, the presentation of the Lord in the temple. 40 days kaybat na ning pangabait na anyang Pasku, at pane yang umpisa na ning pamagnobena yu naman. Parangal kang Apung Lourdes, ne pu. In the Eastern churches, sometimes they call this feast as the Feast of Meeting, ne pu. Feast of Meeting ya kanu. Pwede ya naman Feast of Longing, ne pu. Piesta da ring sabik makikit, ne pu. Mikit-ikit la ri San Jose, ing Birhen Maria, i Simeon, i Ana, at ing baby Jesus. Mikit-ikit la king templo ning Ginu. What brought them to the place of meeting? What brought them to the church? Ngana ning Ebanghelyo, ban matupad ing iyutus na ning batas. Ban matupad ing buri na ning Apung Ginu. Ing Birhen Maria at San Jose, dinatang la ban idaun de ing Ginung Jesus king templo na ning Ginu. Uling makanyan ing sasabian na ning utus na, ing balang pangane lalaki kailangan yang mitalaga king Dios, ne pu. I Ana, migdatun ya king templo ning Ginu, manibat anyang mebalu ya. Aldo't bengi, ngana ning Ebanghelyo, sasamba ya king Dios, king kapamilatan ning pamagayunu at pamanalangin. Dagis yang pisamban i Ana, ne pu. At panaya na ing pamagligtas ning Dios king Jerusalem. I Simeon naman metung yang taung mayap at ating takut king Dios, manaya ya king pangaligtas ning Israel. King agyag ning Banal a Espiritu, linub ya king templo ning Ginu, at asaksian na ing makapagmulala nang dapat ning Ginu, ing kaligtasan a makapangaku a daralan na ning Ginung Jesus. Pitipun-tipun no ning Ginung Jesus king templo. Ing Ginung Jesus, ing Dios a mikatawan tau, is the embodiment of the Father's longing for humanity, for us. Ne pu. Ya ing pekakatawan o pamipatutu ning Dios a sabik makikit parati king tau, kekatamu. Ya pin ing one common denominator da rening lima, ya pin ing longing. Ne pu. Mary and Joseph long to present their son to God in the temple. Ne pu. Simeon and Anna long to see the face of God in Jesus. At milyari ita. And Jesus is the embodiment of God, always longing to be with man, with humanity. Ing piesta ngeni lalarawan na ing pamikit at pamakisut ning Dios king tau, at ing kapagnasan na ning tau mu naman, itamu, ban aranasan taya ing Dios a mikatawan tau. I believe that is our faith. That is our hope as believers, that we can encounter God in Jesus, that we can meet God in our lives. It is possible to meet Him, kalupa na ning aranasan ding Birhen Maria at San Jose. Ing Birhen Maria at San Jose, simpli lang tau, kalupa tamu. Mamintu la karing utus na ning Dios. Masikan la lub tinangu king buri ning Apung Ginu, uling maragul ing kapanaligan da kaya. Mayap lang tau nya, pepanuanan no ning Apung Ginu. E naman biru-biru ing tingwanan dang responsibilidad maging pengari na ning Anak na ning Dios. Dinalan la naman miyayaliwang kapagsubukan at kaligaligan king bie, dapot e milako karela ing kapanayan at ing kasalpantayanan da king Apung Ginu. Ne pu. Itamu pu, potang pagkapilitan tamung maging mayap, potang daraptan tamu ing kaburian na ning Apung Ginu, ing buri nang sabian, buri tayang aranasan ing Apung Ginu. Maniwala tamung mayap ya. Maniwala tamu king kaburian na. Potang pakiapusan taya ugali, ne pu. Potang maging maganaka ka, mapamatawad ka. That is how we encounter the Lord king bie tamu. Ne pu. Lalu na potang daralan tamung miyaliwang kapagsubukan at kaligaligan king bie at manalig pa murin king grasya ning Apung Ginu. Maniwala king e na katamu kaburen. We feel asneng kalapit ing Apung Ginu kekatamu, ne pu. At it's also possible to encounter Jesus kalupa ning ikit nang Simeon at Ana. Dimdam tamu king ebanghelyu, di Simeon at Ana parehas nong matua. Maluat nong manaya, buri nang sabian, at magsadya for that longing to be fulfilled and satisfied. Mibie-bie lang tapat arapan na ning Dios, anggang dinatang ing aldo ikit de physically ing Ginung Jesus. 40-day-old ya pa mu ing Ginu kanita. But I believe Simeon and Anna saw more than what the physical eyes could see. Pepasalamat ya i Ana king awaiting redemption ning Israel. Ti Simeon ngana, "My own eyes have seen the salvation of the Lord." Malyari na kung mate, Ginu, ngana pa. Maniwala ku pu, dakal a pinandit, potang mumunta kayu kening shrine, you can catch a glimpse of what Simeon and Anna saw during that moment. Ne pu. Ita bang penamdaman yung mabie yang mabie ing Dios king shrine a ini, uli mipagkalub mekad ing panalangin yu king pamanantabe na ning Indung Birhen ning Lourdes. Mekad dakal nang kinayap karing panalangin yu king Birhen, ne pu. At e na ko paburen ning grasya ning Apung Ginu. Agyang neng kai papalpak tamu. Agyang neng kai mangalingwan tamu. Ita bang you experience God's presence greater than the people you meet here. You have heard him, have his voice, and the voice of our mother, more than the words spoken here. Ne po. You have felt him and the guidance of the Blessed Mother more than what you could touch. Penamdaman mu ing pamagligtas ning Dios. Penamdaman mu ing pakamal na king saup ning Indung Birhen Maria. Penamdaman mu ing maragul a lunus ning Apung Ginu karing panalangin na ning Birhen ning Lourdes. You encountered God in this place. Your deepest longing to meet Him was fulfilled and satisfied, ne po. Nya pin mekad pane kayung magbalik keni, lalu na ngening magnobena kayu para king piesta nang Apung Lourdes. Mekad sabik kayung akit ye, atagkil ye, the inner longing to hug God and the mother, her mother, or his mother, to be with them again and again. At ngening piesta ning pangadaun ning Ginu king templo, God assures us also that He too longs to meet us, to embrace each one of us, kening shrine, king shrine na ning Indung Birhen, at mekad panalangin tamu king balang aldo na ning bie tamu. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, king sablang mayayakit ampon e mayayakit, at king metung a Ginu, Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa bayu pa king sablang panaun, Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua, at mikatawan yang tau, lalang ning Banal a Espiritu, king Virgen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya, at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ning kasulatan. At minukyat ya banua, makalukluk ya wanan ning Ibpa, pasibayu yang datang mipnung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate, at ing kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu ampong babie-bie, a menibat king Ibpa ampon king Anak, a kambe ning Ibpa ampon ning Anak, miyagnan, misasamban, ampong mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ku king ating metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at king bie datang alang angga. Amen. Miyabe-yabe ta kang Jesus, ban manalangin, at panalangin tamu, ing saupan na katamu karing kekatamung pamangailangan. Ing pakibat tamu, Ginu, ipakit me kekami ing kekang sala at lugud. Ginu, ipakit mu kekami ing kekang sala at lugud. Ban ing kekatang Ginu, tanggapan no ring anak, agyamang alang mipakilala karela keya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit me kekami ing kekang sala at lugud. Ban ing kekatang Ginu, tanggapan no ring pengari, agyamang e la migtagumpe miyatad karing anak da keya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit me kekami ing kekang sala at lugud. Ban ing kekatang Ginu, tanggapan no ring masulung na king edad, agyamang e re pa akikilala ing Talapagligtas, at e pa mekatagpung kapayapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami ing kekang sala at lugud. Ban ing kekatang Ginu tanggapan no ring sablang balayan, agyamang ala lang kamalayan king tulang sidya na para karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami ing kekang sala at lugud. Ban ing Ginu tanggapan no ring sablang Kristiano, agyamang mebigu lang pasyag king keyang sala karing sablang bansa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami ing kekang sala at lugud. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu, at iuli no sa king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tanggapan mu ring kekeng panalangin kilub niting banal a karinan, a nung nuka dinatang ban makitab mu kekami. Ipakit mu ing kekang lugud karing sablang inarap mi keka, o Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, birian mung ing Anak mung bugtung, ing Korderong alang dungis, miyain ya keka, ban magkamit yang bie alang angga ing tau. Matula me sanang tanggapan iting yayain ning banal a kapulungan, kaniting kapagmasusyan a masaya nang gagampanan, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginung Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat king pangadaun na king templo king aldo iti ning Anak mu, kayagum king alang anggang kadiosan mu, pepakilala ne ning Banal a Espiritu mu, king iya ing sulu a babie sala karing sablang tau, at babie kaligayan king Israel a balayan mu. Uli nita king pamanyalubung ming mipnung tula, king talapagligtas a tinubud mu, makisanmetung kaming parangal keka, kambe ding anghel at banal, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Kekang ligaya, Hosana sa kakatas-katasan, Hosana sa kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, kakatas-katasan. Hosana, Hosana, kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu anting titipang ambun kareting ain mi, at pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, at dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo mabie ya, datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispo mi, ding sablang pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, dala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yang bantay ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Pasalamatan taya pu ing kekatamung paring migmisa ngening purmerung aldo ning kekatamung nobenaryu para king fiesta nang Apung Lourdes. Kapatad ne pu ning kekatamung rektor, alang aliwa pu i Reverend Father Eloy Dizon. Palakpakan taya pu. Among, king lagyu da pu ring bibilug king Rectoral Finance Council, kambe na pu ding anggang deboto nang Apung Lourdes, pasalamat kami pu king kekayung pamakiagum kanining mumunang aldo ning kekatamung nobenaryu. At bukas pu ing kekatamung magmisa, i Reverend Father Louis Maghirang, ing priest na pu ning Holy Face of Jesus king Arayat, Pampanga. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan niting banal a sakramentung tinggap mi keka, manatili sanang ganap kekami ing grasya mu. Kipnuan me ing banal a tula iting matuang Simeon, a sinalubung king anak mu inyang midaun ya king templo, nung makananu mung pigkalub kang Simeon, ing e ya mate anggang e ne pangaintuliran tinggap karing takde na ing Kristo mu. Makanyan mi mu naman sanang apakiabutan ing bie alang angga, ikaming kasalukuyang manayang salubung king Ginu, king kadua nang panyatang. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing panalangin ning Hubileo. Ibpa mi atsu banua, ing kasalpantayanan pigkalam mu kekami, king kekang Anak, Jesucristo, a kekeng kapatad, at ing apin ning pamikalugud a kekang pepalablaban karing pusu mi king kapamilatan ning Banal a Espiritu, gisingan na sang pasibayu kekami ing nuan a kapanayan para king panyatang ning kekang kayarian. Ibayu na kami sana ning kekang grasya, ba kaming maging alang pagal a talapangambul ding bini ning mayap a balita. Deti sanang bini ibayu ra kami kapilubluban, ikaming ketawan, at ing meto sikluban, king peyhung pamanenaya, king metung a bayung banua, at metung a bayung yatu. Potang melupig na la ring upaya ning dewakan, ing kekang ligaya sunlag neng alang angga. Ing grasya ning Hubileo gisingan na sana kekami, ikaming peregrino king kapanayan, ing pamagdulap karing bandi ning banua. Antimo naman sanang grasya, ikalat na sana ing tula ampon kapayapan ning kekeng Talapagligtas king mabilug a yatu. Keka kekeng Dios, nuan alang angga, miyabie ing ligaya at kapurian, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Lukluk kayu pu saguli, uling first Sunday na ning bulan, mag-report ku pu. Dakal a salamat kareng meg-donate in kind king kekatamung rectory, king milabasan na bulan ning Enero. At oyni ing kekatamung monthly financial report para January 2025. Ing total tinggap tamung grasya, 198,132, o reni reng meg-donate walk-in. At ing kekatamung expenses king bulan na ning Enero, ing total na 135,038 pesos and 29 centavos. So, in summary pu, ing tinggap minus gastos equals 63,000 divided by 2 para keng rector's share, ampo pa ing share na ning fund na ning shrine. Ing fund na ning shrine pu ngeni, 521,700.58 ya. Ing kekatamung budget para piyesta, nobena, fiesta at La Concordia, o reni pu reng items pigastusan tamu, keraklan ibie tala, pamangan, devotional articles, pamie tamu keng fiesta, ampo pa keng corporal works of mercy, ing total a budget tamu pu is 1.3 million. O ini pu ing pondo tamu so far, menandam tamung 300,000 keng pondo na ning shrine, menandam tamu mu naman 300,000 para ketang metung a taung maganakang magparam, para atin tamung initial fund. At dening makatuki ila reng walk-in donors, meg-donate in cash. So, ing total, nung ala ya pa pu ing lagyu yu keni, e pa me-update siguru. As of February 2 ya pu ini, ne pu? So, ing total tamung pondo, kareng walk-in ampo pang loan, 850,400. Kaybat manibat January 26 anggang nandin gatpanapun, ating linub nang para mass intention. Deng mass intention tamu, ampo pa reng collection tamu, manibat ngening mumunang aldo, miyabe la ketang kekatamung fiesta funds. So, ing total da reng intentions so far, 60,450. So, ing summary, loan 1, loan 2, walk-in donations, ampo pang mass intentions para novena at fiesta, ing total tamung pondo, 910,850. Nung mag-donate kayu pu, siguraduan yung manyad ko pung resibo, ne pu. Deng mag-donate pu in kind, para pamie tamu mu naman keng piyesta, deng laru, estampita, ampo pang chocolates keng La Concordia. Nya nung bisa kong tanggap chocolates o candy, simba kayu keng February 15, La Concordia. Ne pu. O reni reng mag-donate naman para keng kekatamung corporal works of mercy, ing donor, kaybat itang dinonate da. O reni. O reni pu reng binye da reng mag-donate para corporal works of mercy. At ketang budget tamung corporal works of mercy a 130,000, o reni reng penyali tamu. Nandin pung abak, pintalan ta ning mumunang estasyun, orphanage king reception and study center king Prado Siongco king Lubao. Kayabe la reng mapilan kareng rectoral council, ampo pa reng kekatamung servers. O ini pu ing expenses as of February 2 ya ini. So, ing total na pu ning kekatamung ginastus na keng kekatamung budget, 678,334 pesos. Oreni pu reng devotional articles a pamie tamu keng piesta, ampo pang keng La Concordia, February 15. O ini pu ing kekatamung factory. Deng mag-repack kareng kekatamung anak para ipamie tamu pu. Oreni pu ring sources of fiesta funds tamu, voluntary donation, cash, in kind, kaybat deng mass intentions, collections, ampo pang laman da reng donation boxes, manibat ngeni anggang fiesta, miyabe la ngan keng fiesta fund. E pu? E tamu pu mag-distribute envelopes o kaya raffle ticket o kaya e ku mamisaling karening anak, e ku pamisali bang kanita mikapondu tamu. E pu? Kababaluan mu pu ing 6:15 morning mass keng February 5, 6, 7, and 8, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, canceled ya pu uling magnobena tamu para keng fiesta. At meyari ne pu ing Corporal Works of Mercy number 1, letter A tamu, nandin yang abak. So, deta pung bisang tuki pa keng Saturday, February 8, keta king munting tahanan nang Nazareth king Mabalacat. At kaybat keng Sunday, February 9, kaybat na ning misa king Bahay Pag-ibig pu. Ita mu king Mabalacat, mamako 12:30 na ning gatpanapun, ne pu. Makiabe kayu pu bang kanita pepagmeriendan mi la pu, masaya la retang pepagmeriendan mi nandin. At mipaskil ya pu keng gulut ing schedule na ning misa keng February 11, ampo pa reng paring magmisa, main celebrant. Dakal pung salamat. Dakal salamat keng kanakung kapatad. Mas matua ku pu kaya. Anya pin mas dakal ku buak. Ngeni pu bendisyunan ta la ring kandila. Pwede pung lumapit la retang magdalang kandila. Atyu keta ing blessing. Lumapit kayu pu keni, ngarap keni. Ilako yu pu keng suput deng kekayung kandila. Itas yu la pu ring kekayung kandila. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing sipul ampon panibatan ning sablang sala. King aldo iti pepakilala me kang banal a Simeon ing sulu a minye sala karing sablang tau, balang mituntun king dalan a painturu keka. Pabalan mu la sana king bendisyun mu reting kandila, tanggapan mu la antimong metung nang daun ning balayan mu. Idala na lang makasindi king kapuri ning lagyu mu, ban king pamanuntun na king dalan ning kabanalan, pangantuliran nang miras king alang angga mung sala, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sige pu, magbalik na kayu, kaybat siklaud tamu para king panalangin king Birhen ning Lourdes. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua at katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud. Panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Hello. Tuki ya pu ing limbun king Purok 5. Dakal pung salamat. Pasaup kami pung mamuat ketang eran, papunta pu kang Apung Lourdes. Dakal pung salamat. Ketang side. Sir Moy, maglalakad? Pero kailangan Maglilipod kayo? Sama pa? tayo magtuwalya po?